Abar Congress amol ble. Killa digi kuno rasta kwrwi ble, gari thangya ble. Killa bazaro room bai sawi si mal ma tlang lai de, gari thangya de, abro. Hingke o trai ni Bagma bazar mai mai twi ma thang ni ble gari ko tlang ble. Chini Tiprasa, chini borok ni gari hil ma sa phano kaisa kwrwi ni de abro. Cycle le kisu khungsa khungni tongjago. Ar Bamfront phaimani ulo para para no current, para para no paka rasta, ar gari bike banglangmani bazar din khe gari. Chwng Killa bazaro, Dopoi bazaro bisingtwi ma thang ble, laiyani si osubida wngo, aswk khe bangkha. Jodi Bamfront phaiya hwnkhe abo wngglak khamu. Bamfront phaiya ko swkang 30 bosor Congress rajotto, boni age 1300 bosor rajarokni rajotto. Ta aphuru khe wngya ba, thaisa ba gari khe nukya ba, kaisa ba school kam nukliya wngna ba chini borok elaka o. Ja wngmani Bamfront ni somoi ba, wng ba, boni karon wngkha Congress Lenin. ADC, Kokborok, abo wngmani, abo baksa baksa khe Dosoroth, Nipen Chakraborty roi kwlangmani khaka bai. Borok romani bo jemon thik, kintu ang khe hwnani muchungo Dosoroth Nipen Chakraborty romani hakhe chwng uansukya, Lenin romani se. O Lenin ni party o bo jeta sai kwlangmani, Lenin ni party o, Communist party o je kormosuchi tongmani, o kormosuchi o takhon sposto bhabe swijak tongo, Bharat borso ni jekhane jekhane tribal songkha goristho elaka, lagator elaka tongo, aro ancholik sahityo sason rwnai, borokni bagwi autonomy, regional autonomy. Poriskar swijak. Ekmatro Communist Party ni kormosuchi, tabuk to BJP ni kormosuchi kwrwi. Congress ni kormosuchi a kok kwrwi. Hingke boni niti no twi no kormosuchi najak, o kormosuchi o aboni baire thangnani Nipen Chakraborty Dosoroth ni upai se kwrwi ble. A bagwi chwng ADC mano. BJP India o kaisa se Bangladesh thangkhe kwrwi kha, Pakistan thangkhe kwrwi kha. Communist Party kintu prithibini joto jaga tongo. Takhurok. BJP tabuk khomota o, aboni kisa ma sasi ang takhurok. BJP jodi khomota tongkha hwnkhe, chini borokni jati kharani abo sombhob ya. Ang prithibini tabuk joratwi ja hisab mamani sara prithibi o America, Canada, Australia soho chini India porjonto indigenous people ni songkha bwswk ba adibasi, tribal, borokni songkha bwswk prai 50 koti, 47 theke 50 koti tong. Abo prithibi o jottoni sai besi indigenous people, aboriginal, native, butharjakmani, suson khaijakmani, ottachar khaijakmani jaga wngkha United States of America, Canada, Australia, ar New Zealand. Jati Songho o jokhon siddhanto nalaio Adibasi, mane indigenous people rokni Biswa Adibasi Divos palayani, Adibasi rokni odhikar ni jokhon salaio, aphro ei chaita desh no chwngno odhikar rwani soiya wngnai. Tabuk ma soikha kintu. Oneker dharona je America, Canada o agi je tribal tongnai rok kom kom hophano 17 koti butharjak kha. 17 koti. Aji borok se songkha goristo tongmani a jaga o. Tabuk borokni songkha 3%, 4% hai thangkha. Tole tangwi borok buthar aphro. O indigenous people rok butharmani karon kha borokni niti wngkha capitalism. Samrajyobad, punjibad. Punjibadni sorboccho porjai wngkha samrajyobad. Lenin sai kwrwngkha. Jekhane punjibad tongnai, aro suson tongnai, jati biddesh, jatigoto ottachar, abo mase ma tongnai. Kaje jatigoto ottachar, jatigoto suson nipiron thika mukti manani hikai o capitalism punjibad no si dhongso khayani nangnai. Somajtontro toboni nangnai. Ako Congress Lenin salangkha. To indigenous people sara prithibi o takhone jekhane jekhane tongo. Aro jati songho sai rokha, o adibasi rok je jaga tongo, borok a jagani hani bwsa phatarni phainai borok ya. India o je adibasi chwng tongnai, Santal theke arombo khai, Bhil upojati theke arombo khlai, Uttor Purbancholni Kuki theke, chini Jamatia theke, joto tongnai indigenous people. Borok kintu Bharatni asol first nation. Bharat borsoni hani nokphang rok borok se. Abo jati songho gosekha. Kintu BJP ni je ideology, ek jati, ek desh, ek niti, Hindu, Hindi, Hindustan, Hindu rashtra khaini jara sanai, borok chwngno indigenous hwnliya, adibasi hwnya borok. Borok dabi khaio, Bharat borsoni adibasi rok wngkha uccho borner Arjo rok, bukung kolok rok. He, hani bagwi borok se adibasi khe chwng de thamang chwngwi ba chwngno adibasi hwnmaliya. Haini borok kaida khe chwngno hwnkha jonojati othoba bonobasi, bolongo tongnai rok. Bonobasi hinkhe tamo hwn? Bonobasi hinkhe bolongo tongnai bwsa ba. O jaga twlang kha ta chwngno. Aro jonojati hinkhe tamo? Jonojati hinkhe ekjon duijon khe lekha madrok ase kom mankha. Ha? Tangwi da adibasi hwnmani biswo jati songho si adibasi ni chwngno sai tongkha indigenous people. Nwng khe tang indigenous people wng gosiya ba? Ek. Dui number, BJP ni wansukma, chini indigenous people ni wansukma, abo ekdom kwthalaiya. Tama bai tama se kwthalaiya tongkha ma? Thok bai twi, twi kwthala. Kwthalaiya. Abo hai ta. Sara prithibini joto adibasi tongnai rok jati ek rokom ya. Sika, chini Tripura rajyo sasi, Chakma, Kokborok sanai, Chakma kok sanai, Lusai kok sanai, oder bo tongo. Kaje adibasi hwnkhe joto ek jati ya. Oder bo jati tongo adibasi bisingo. Kintu oder bo jati phano muchuk laimani le kwrwngsa jagao thansa wng tongkha borok. Tamo o muchukmani? America ni adibasi jeta muchukgo, chini Tripura rajyoni adibasi bo abono muchuk. Tamo muchuk? O jinis tamo? O jinis wngkha nijeni jati sotta, identity, bhasha, sanskriti, ani kok, ani tongmung chamung, ani musuimung, abono ang bahaino kiyok sarawi kubun unnoti jati haino purnango jati hisabe sonman manani muchungo ang bo. Ani ostitto no rokha khainani muchungo. Hajar hajar bosor romwi chwng je tongmung chamung tong phaimani abo kwmai thang thang chwng nai maya. America ni adibasi bo haini sao, chwng bo haini sao. আর বিজেপি বলছে এক দেশ, এক জাতি, এক নীতি, এক ভাষা, হিন্দি, হিন্দু, হিন্দুস্তান। Ek jati se khai rwsinai. তাহলে এক জাতি, ভারতের সব মানুষকে এক জাতি করতে হলে আমার ট্রাইবেলদের যে অস্তিত্ব, আমাদের যে আলাদা জাতিসত্তা, সেটা বিসর্জন দিতে হবে, অবলুপ্ত হতে হবে, কবরই ma thang sinai chwng. Ar chwng jati khawani khe je chwngno komor roni nainai, bono sorkar tika lamo rwi ma rwnai. Kwnwi ek loge tonglai mani le. Chwng jati khanani hwnkhe borok ma komornai, borok ek jati swnam sinai hwnkhe chwng ma komor sinai. Aro no kwthalai ang tongmani ma buji bainai. Chwng kuno rokom bhabe borok bai tong chaya. Ekta udahoron don.